bywa, że jakiś pani wpadnie w oko, pan z miejsca chce przeprowadzić swój misterny plan. Gdy z mężczyzną chcesz zwyciężyć, nie potrzeba z nim się bić, starczy wziąć znaną nam tajemną broń i na wojnę możesz iść. Zacznij bój, przyciągając wejściem jego wzrok, ale spraw, by to on wykonał pierwszy krok. Gdy chcesz w sidła wciągnąć wroga, satynową suknię włóż, czerwień ust stępi siłę mu i wzrok, perfum wonio dorzy go i od razu zmyli krok. Wykorzystaj to, atakując go trzepotaniem rzęs. Drugi cios może zadać twój jedwabny szal. Starczy, że nie przysłoni, co przysłaniać ma. Niech twój koronkowy wachlarz nie pozwala wkroczyć mu. Osacz go, potem owiń w parał sznur i zaczynaj sztorm. Weź go w szach, sięgnij po najpotężniejszą broń. Wypnij pierś, wyślij uśmiech otaczając go i rozkołysz lekko biodra, tak by mu zaparło dech. Teraz czas, żeby cię w ramiona wziął. Musisz opaść nagle z siły i upozorować ślub, który zada mu ostateczny cios, wtedy będzie twój. Gdy Mars Bóg wojny ujrzał, Wenus, choć był wybitnym znawcą walk i choć największy miał arsenał, uległ kobiecie i nie miał szans. Gdy jest twój, nie pozwalaj odpoczywać mu. Dalej walcz, zanim w klęskę się przerodzi tryumf. Nuda jest największym wrogiem, stale stosuj inną broń. Zawsze więc miej za nadrzunowy trik, przecież każda z kobiet ma w swej naturze wdzięki spryt. Drogie panie, otwórzmy sztab, drogie panie, wyślijmy zwiat. Więcej jeńców potrzeba nam, nie pomoże im obrona, w końcu każdy się przekona, jak przyjemnie wdać mieć wroga i że wojna piękna jest. Czyż nie?